Hello, bayab song phung kaham. Day dini nani ketal vlogo dini phungni simang norok no lamsago. Watay wawi tongo khaklayo jotonyang no wawi tongna. Tabu hungkang phungni mui songna nai tongo. Phantok bwtui getei mung sang hangke watay bujoraba muya kwran tongo hingke ang muya kwran mosodeng khainani hini uansukha muya kwran mosodeng hingke ani logini borokni belai kheno bothokjago hambagwi bono uansugui muitomani no ang mosodeng khainani hinui naikha bongke to samungni bagui ongkharjak chiri chiri no hingke ang berama magbrui piyaj thaisa moso tei muya kwran kisa haikhe ani moso no ang karai o yogui keiphaikha monogram siting hai naisingko fataro bo watui wawi tongo tobo tabuk hingke kisa watui sekreka nobar phai tongo tangwi himale thanai salnai saltham ro muito belai kheno tubu tungkha mai bornani jora mai bo borbaikhe watui wakha haikhe yang ani muya kwran bo kisa boil khlainai ang obono kuchi kuchi khe ang rakha dabai khlainai ready chengkhai ko ani ang pono rwya banta kisa rwkha laini laitham belai rwkhe bo banta bahai khwarapjago ani logini borok wasuk banta rok chawi maya piyaj moso berama muya som aswkma rwo tei banta hai laini laitham chikon chikon khe rawi rwkha gura gura khe haikhe obono phungni mui tinini aboni logi o phantok bwtui kisa khe khlaijak tongo bari ni phantok no kwlui kwlui thaini thaitam tei alog twisa khe bwtui khai rwkha haikhe phungni mai rok chabaikha watui jora salad ro tangkhai tongnai hinui kwtwng kisa dului tongkha yang fataro watui rok wamani nokbar kisa kisa phaimani nasiptutui kwtwng dului tongkha kwtwng kosom watui jorao taknani belai kheno kuthuk kwtwng swrabo haibeng tang khlainai eko watui kwrwi jora kwtwng kosom no takgana hinkhe watui jorao manglai o phiya kwchangma jorao haino bakma peri takthogia ongo thanti kosom hingka hinkhe haikhe norokno hambai khalogui ani video pai aswk jora naitongna bagui tei ani video no norok subscribe like share comment khainani rok tapokdi tei support khaidi nong support nao ang nanglai khobo kwtal cha aswk rwbrwngya haikhe hambai।